Ce soir, peut-être que ce n'est pas seulement la fatigue qui vous empêche de dormir. Votre corps voudrait se reposer, mais votre cœur, lui, reste éveillé. Une parole revient peut-être sans cesse. Une phrase trop dure, un ton trop froid, une réaction trop vive, un silence que vous regrettez. La maison est calme, la lumière est douce, tout semble prêt pour la nuit. Et pourtant, au fond de vous, quelque chose demeure lourd. Ce n'est pas toujours le bruit du monde qui trouble le sommeil. Parfois, c'est le bruit discret de la conscience. Ce moment où l'on repense à la journée, à ce que l'on a dit, à ce que l'on n'a pas su dire, à ce que l'on a fait, à ce que l'on aurait voulu vivre avec plus de patience, plus de douceur, plus de foi, plus d'amour. Peut-être que ce soir, vous ne savez pas très bien comment vous tenir devant Dieu. Vous aimeriez prier, mais une voix intérieure vous répète que vous n'êtes pas digne. Vous aimeriez vous approcher de Jésus, mais quelque chose en vous a honte. Vous aimeriez fermer les yeux en paix, mais votre cœur porte encore le poids du regret. Alors, restez ici quelques instants. Ne restez pas seul avec cette culpabilité. Ne laissez pas cette nuit devenir un tribunal intérieur où vous vous accusez sans fin. Ce soir, nous allons simplement revenir vers Dieu, sans masque, sans grandes phrases, sans prétendre que tout a été parfait. Nous allons revenir avec un cœur vrai, un cœur fatigué, un cœur peut-être blessé par ses propres fautes, un cœur qui a besoin de miséricorde. Jésus ne vous appelle pas parce que vous avez tout réussi aujourd'hui. Il vous appelle parce qu'il est le Sauveur. Il ne vous demande pas de cacher votre faiblesse. Il vous invite à la placer dans sa lumière. Il ne regarde pas comme le monde regarde. Il voit la faute. Il voit le péché. Il voit ce qui doit être purifié, guéri, relevé. Mais il voit aussi le cœur qui revient. Il voit le désir de ne pas rester loin. Il voit cette petite prière qui commence peut-être dans le silence de votre chambre. « Seigneur, me voici. Je ne viens pas vers vous parce que ma journée a été parfaite. Je ne viens pas vers vous parce que mon cœur est sans tache. Je viens vers vous parce que j'ai besoin de votre pardon. Je viens vers vous parce que je ne veux pas passer cette nuit loin de votre amour. Je viens vers vous parce qu'au fond de moi, malgré ma faiblesse, je veux revenir. » Prenez un instant. Laissez votre respiration devenir plus calme. Vous n'avez pas besoin de tout expliquer à Dieu, comme s'il ne savait pas déjà. Vous n'avez pas besoin de vous défendre devant lui. Vous n'avez pas besoin de composer une prière parfaite. Il connaît votre journée. Il connaît les instants où vous avez aimé. Il connaît aussi les instants où vous avez manqué d'amour. Il connaît la fatigue qui a rendu votre patience fragile. Il connaît les peurs qui ont fermé votre cœur. Il connaît les blessures anciennes qui vous font parfois répondre durement. Il connaît les pensées que vous n'avez confiées à personne. Et parce qu'il connaît tout, vous pouvez arrêter de faire semblant. Vous pouvez venir simplement, comme l'enfant qui revient vers son père, comme celui qui n'a plus la force de fuir, comme celui qui dit enfin « Seigneur, j'ai besoin de vous ». Dans l'Évangile, le fils qui s'était éloigné revient vers son père avec la honte au cœur. Il pense peut-être qu'il ne mérite plus d'être appelé fils. Il prépare ses mots. Il imagine une distance, mais le père le voit de loin. Et avant même que tout soit expliqué, le père court vers lui. Il ne nie pas l'éloignement. Il n'efface pas la vérité. Mais il ouvre les bras. Il accueille le retour. Ce soir, laissez cette image descendre doucement en vous. Vous n'êtes pas invité à nier votre faute. Vous êtes invité à revenir. Vous n'êtes pas invité à minimiser ce qui a besoin d'être pardonné.
Vous êtes invité à croire que la miséricorde de Dieu est plus grande que votre éloignement. Peut-être que votre cœur murmure « Seigneur, je ne mérite pas », mais la miséricorde n'est pas un salaire. Elle ne se gagne pas comme une récompense. Elle se reçoit comme un don. Elle vient parce que Dieu est Père. Parce que Jésus est venu chercher ce qui était perdu. Parce que le Seigneur ne méprise pas un cœur qui se tourne vers lui avec sincérité. Alors ce soir, ne vous cachez pas. Ne fuyez pas dans le sommeil en espérant seulement oublier. Ne vous enfermez pas non plus dans la honte. Entrez dans cette prière avec vérité. Dites au Seigneur, même intérieurement, « Seigneur Jésus, je suis là. Je suis là avec ce que j'ai fait. Je suis là avec ce que je regrette. Je suis là avec ce que je ne peux pas réparer cette nuit. Je suis là avec ma fatigue, ma faiblesse, ma confusion. Je suis là avec mon désir pauvre, mais réel, de revenir vers vous. Regardez mon cœur. Voyez ce qui est vrai. Voyez ce qui est blessé. Voyez ce qui a besoin d'être pardonné. Et ne permettez pas que cette nuit s'achève dans l'éloignement. Peut-être qu'aujourd'hui, vous avez prononcé une parole qui a blessé. Une parole sortie trop vite. Un ton plus dur que vous ne l'auriez voulu. Une remarque froide. Une critique inutile. Une réponse impatiente. Et maintenant, dans le silence du soir, cette parole revient. Vous vous demandez pourquoi vous avez parlé ainsi. Vous vous dites que vous auriez pu écouter davantage, répondre autrement. Demandez pardon plutôt. Seigneur Jésus, si aujourd'hui mes paroles ont blessé, ayez pitié de moi. Si ma bouche a été plus rapide que mon amour, pardonnez-moi. Si j'ai parlé pour me défendre, pour avoir raison, pour imposer ma fatigue aux autres, purifiez mon cœur. Apprenez-moi une parole plus humble, une parole qui relève, une parole qui ne cherche pas seulement à gagner, mais à aimer. Et si demain je dois demander pardon à quelqu'un, donnez-moi le courage de le faire simplement, sans orgueil, sans retard inutile, sans chercher d'abord à me justifier. Peut-être que ce n'est pas une parole qui vous pèse, mais une attitude, une impatience, une dureté, un refus d'écouter, une manière de fermer votre cœur. Vous avez peut-être été présent de corps, mais absent d'amour. Vous avez peut-être regardé quelqu'un sans vraiment le voir. Vous avez peut-être laissé la fatigue devenir froideur. Vous avez peut-être repoussé une personne qui avait besoin d'un peu de tendresse. Seigneur Jésus, je vous présente mes attitudes, mes impatiences, mes résistances, mes jugements, mes mouvements d'orgueil. Je ne veux pas les garder dans l'ombre. Je ne veux pas faire comme si tout cela n'existait pas. Je vous demande pardon, non pour me condamner moi-même, mais pour revenir à vous, pour apprendre de vous, pour recevoir un cœur plus semblable au vôtre. Un cœur doux, un cœur humble, un cœur capable de reconnaître ses torts, un cœur capable de recommencer. Si cette prière vous aide ce soir à revenir vers Dieu dans la paix, vous pouvez rester avec cette chaîne pour prier ainsi chaque soir, doucement, dans la présence du Seigneur. Et maintenant, revenons au silence de cette prière. Peut-être qu'aujourd'hui, ce sont vos pensées qui vous pèsent. Des pensées de jugement, des pensées de jalousie, des pensées de colère, des pensées de peur, des pensées qui sont venues comme des nuages, mais que vous avez peut-être laissées s'installer, des pensées qui ont assombri votre regard sur quelqu'un, des pensées qui ont fermé votre confiance, des pensées qui ont pris plus de place que la foi. Seigneur Jésus, vous voyez même ce que personne ne voit. Vous voyez mes pensées, vous voyez celles qui sont passées. Vous voyez aussi celles que j'ai nourries. Vous voyez les jugements silencieux.
Vous voyez les comparaisons qui ont troublé ma paix. Vous voyez la peur qui m'a fait oublier votre présence. Vous voyez la colère que je n'ai pas su déposer. Ayez pitié de moi, Seigneur. Purifiez mon regard intérieur. Purifiez ce lieu secret où naissent mes paroles, mes décisions, mes gestes. Je ne veux pas que mon cœur devienne une pièce fermée à votre lumière. Entrez dans mes pensées, éclairez ce qui est confus, apaisez ce qui est agité, corrigez ce qui s'éloigne de l'amour. Donnez-moi cette nuit un esprit plus simple, plus paisible, plus tourné vers vous. Peut-être aussi que ce soir, vous pensez à ce que vous n'avez pas fait. Ce n'est pas seulement le mal commis qui pèse. Parfois, c'est le bien laissé de côté, un appel que vous auriez pu passer, une attention que vous auriez pu donner, un merci que vous n'avez pas exprimé, une main que vous n'avez pas tendue, une prière que vous avez repoussée, une personne que vous avez laissée seule alors que vous saviez qu'elle avait besoin de vous. Tout cela revient maintenant, non pour vous détruire, mais peut-être pour réveiller doucement l'amour. Seigneur Jésus, je vous demande pardon pour mes omissions, pour le bien que j'ai vu, mais que je n'ai pas fait, pour les appels de l'amour que j'ai laissés passer, pour les moments où j'ai préféré mon confort à la charité, pour les moments où j'ai fermé les yeux, pour les moments où j'ai pensé plus tard. Pardonnez-moi, Seigneur, et s'il y a demain un pas simple à faire, montrez-le-moi. Une parole à dire, un message à envoyer, une visite à préparer, une réconciliation à commencer. Mais ce soir, je ne veux pas transformer ce regret en agitation. Je vous le confie. Je le place dans votre lumière. Je vous demande la grâce de réparer ce qui peut l'être et d'accepter humblement ce qui ne peut plus être changé. Seigneur Jésus, je vous présente aussi ma relation avec vous. Peut-être qu'aujourd'hui, j'ai vécu comme si vous étiez loin. Peut-être que je vous ai oublié. Peut-être que je me suis laissé absorber par mes problèmes, mes écrans, mes urgences, mes conversations, mes inquiétudes. Peut-être que je n'ai pas pris un instant pour vous dire merci. Peut-être que j'ai beaucoup demandé, mais peu écouté. Peut-être que j'ai laissé la peur devenir plus grande que ma confiance. Seigneur, pardonnez-moi. Pardonnez-moi d'avoir vécu cette journée comme si je devais tout porter seul. Pardonnez-moi d'avoir oublié votre présence. Pardonnez-moi d'avoir laissé mon cœur courir partout, sauf vers vous. Ce soir, je reviens. Je ne reviens pas avec des promesses bruyantes. Je reviens avec un cœur pauvre. Un cœur qui reconnaît qu'il a besoin de vous. Un cœur qui ne veut pas passer cette nuit dans l'éloignement. Seigneur Jésus, ayez pitié de moi. Ayez pitié de ce que je suis. Ayez pitié de ce que je n'arrive pas encore à changer. Ayez pitié de mes retours incomplets. Ayez pitié de mes prières distraites. Ayez pitié de mon cœur qui veut vous aimer, mais qui se perd encore si facilement. Ne me laissez pas seul avec ma honte. Ne me laissez pas seul avec mes regrets. Ne me laissez pas seul avec cette voix intérieure qui ne répète que mes fautes. Parlez plus fort que ma culpabilité. Parlez plus profondément que mon accusation intérieure. Dites à mon âme ce que vous seul pouvez lui dire. Dites-lui qu'elle peut revenir. Dites-lui qu'elle peut demander pardon. Dites-lui qu'elle peut être relevée. Dites-lui que votre miséricorde n'est pas épuisée. Seigneur Jésus, je vous demande pardon. Pardon pour mes paroles sans amour. Pardon pour mes silences sans courage. Pardon pour mes impatiences. Pardon pour mes pensées dures. Pardon pour mes manques de confiance. Pardon pour les moments où j'ai préféré avoir raison plutôt qu'aimer. Pardon pour les moments où mon orgueil a parlé avant mon cœur. Pardon pour les moments où j'ai voulu contrôler, juger,
répondre, retenir, me défendre, au lieu de m'abandonner à vous. Je ne veux pas cacher cela. Je ne veux pas l'envelopper de belles excuses. Je le mets devant vous. Touchez ce qui doit être touché. Purifiez ce qui doit être purifié. Brûlez dans votre amour ce qui m'éloigne de vous. Rendez-moi plus libre, plus simple, plus vrai, plus humble. Dans le psaume, un cœur se tourne vers Dieu et demande « Pitié pour moi, mon Dieu, dans votre amour. » Ce soir, cette prière peut devenir la vôtre. Pitié pour moi, Seigneur, dans votre amour. Non parce que je mérite tout, mais parce que vous êtes bon. Pitié pour moi, dans votre grande miséricorde. Lavez ce qui est sali, relevez ce qui est tombé. Rendez la paix à ce qui est troublé. Créez en moi un cœur pur. Renouvelez en moi un esprit droit. Ne laissez pas ma faute devenir un mur entre vous et moi. Faites-en un lieu de retour, un lieu d'humilité, un lieu où je redécouvre que sans vous, je ne peux rien. Seigneur Jésus, je ne veux pas seulement être soulagé, je veux être transformé. Je ne veux pas seulement que ce poids disparaisse pour dormir plus facilement. Je veux que votre grâce travaille en moi. Je veux apprendre à aimer mieux, à parler avec plus de douceur, à écouter avec plus de patience, à demander pardon plus vite, à juger moins, à faire plus de place à votre esprit. Mais je sais que cette transformation ne se fera pas par la violence contre moi-même. Elle se fera par votre grâce. Elle se fera par ma fidélité à revenir. Elle se fera dans ces petits retours du soir, quand je me présente devant vous avec vérité. Alors ce soir, je vous donne mon cœur tel qu'il est. Pas le cœur que je voudrais avoir. Pas le cœur que je montre aux autres. Pas le cœur que j'imagine devoir présenter pour être accepté. Mon cœur réel, avec ses blessures, ses résistances, ses faiblesses, ses désirs, ses regrets, ses pauvretés. Recevez-le, Seigneur. Posez votre main sur lui. Ne laissez pas la honte le fermer. Ne laissez pas la peur le durcir. Ne laissez pas la culpabilité le tenir loin de vous. Ouvrez-le à votre miséricorde. Il y a peut-être en vous une question silencieuse. Dieu peut-il encore me pardonner? La réponse de la foi n'est pas un grand bruit. Ce n'est pas une émotion forcée. C'est une lumière douce. Oui, le Seigneur est miséricordieux. Oui, Jésus accueille le cœur qui revient. Oui, Dieu ne se lasse pas de relever celui qui se tourne vers lui avec sincérité. Votre faute n'est pas plus grande que la croix. Votre faiblesse n'est pas plus forte que son amour. Votre journée imparfaite n'a pas le dernier mot sur votre âme. Le dernier mot appartient à Dieu. Et ce mot n'est pas l'accusation. Ce mot est miséricorde. Laissez ce mot descendre doucement en vous. Miséricorde. Pas comme une idée, pas comme une formule, comme une présence, comme une main tendue, comme une lumière dans une chambre sombre, comme le regard de Jésus qui ne vous humilie pas, mais qui vous relève. Jésus ne vous regarde pas pour vous écraser, il vous regarde pour vous ramener à la vie. Il vous regarde comme celui qui connaît toute la vérité et qui pourtant appelle encore. Il vous regarde avec ce sérieux de l'amour qui ne ment pas, mais qui sauve. Recevez ce regard. Ne détournez pas les yeux. Vous n'avez pas besoin de vous punir pour prouver que vous regrettez. Vous n'avez pas besoin de répéter votre faute toute la nuit pour montrer à Dieu que vous êtes sincère. Une vraie contrition n'est pas une spirale de désespoir. C'est un retour vers le Père. C'est un cœur qui dit « Seigneur, j'ai péché, mais je reviens à vous ». C'est une âme qui accepte d'être pauvre devant Dieu. C'est une main ouverte. Ce soir,
ouvrez simplement les mains de votre cœur. Dites-lui, Jésus, je reçois votre miséricorde, même si je ne ressens pas tout, même si une partie de moi doute encore, même si ma mémoire continue de me rappeler ce que j'ai fait. Je choisis de me tenir devant vous. Je choisis de croire que votre amour est plus profond que mon péché. Je choisis de ne pas faire de ma faute ma demeure. Je choisis de revenir. Seigneur Jésus, enveloppez cette nuit de votre paix. Non pas une paix qui oublie la vérité, mais la paix d'un cœur qui a cessé de fuir. La paix d'un cœur qui s'est remis entre vos mains. La paix d'un enfant qui revient vers le Père. La paix d'une âme qui sait qu'elle doit encore grandir, mais qui n'est pas rejetée. Peut-être que demain, il y aura quelque chose à faire. Un pardon à demander, une parole à réparer, une décision à prendre, un pas vers le sacrement de réconciliation, une conversation à ne plus repousser. Si cela est nécessaire, Seigneur, conduisez-moi. Donnez-moi demain la lumière et le courage, mais cette nuit, ne permettez pas que je sois dévoré par l'agitation. Ne permettez pas que je confonde réparation et destruction intérieure. Ne permettez pas que je reste prisonnier de ce que vous m'appelez à déposer dans votre miséricorde. Maintenant, Seigneur, je veux lâcher cette accusation intérieure. Je veux cesser de me parler comme si j'étais sans espérance. Je veux cesser de rejouer la même scène encore et encore. Je veux cesser de me condamner plus longtemps que vous ne me le demandez. Si vous m'appelez à me relever, je ne veux pas rester à terre. Si vous m'appelez à revenir, je ne veux pas rester loin par orgueil ou par honte. Si vous m'offrez votre miséricorde, je ne veux pas garder les mains fermées. Apprenez-moi à recevoir. Recevoir le pardon, recevoir l'amour, recevoir le droit de recommencer, recevoir la paix après avoir reconnu ma faute. Ce soir, Seigneur, je veux apprendre. Je veux recevoir non comme quelqu'un qui mérite, mais comme quelqu'un qui a besoin. J'ai besoin de votre grâce. J'ai besoin de votre patience. J'ai besoin de votre regard. J'ai besoin de votre pardon. J'ai besoin que vous gardiez mon cœur pendant cette nuit. Alors je vous confie tout ce que je ne peux plus changer ce soir. Les paroles déjà dites, les gestes déjà posés, les silences déjà passés, les occasions perdues, les regrets qui reviennent, les personnes que j'ai peut-être blessées, celles que je n'ai pas su aimer assez, et mon propre cœur, que j'ai parfois traité avec dureté. Seigneur Jésus, mettez votre paix là où j'ai mis de l'accusation, votre lumière là où j'ai mis de la confusion, votre douceur là où j'ai mis de la dureté, votre pardon là où j'ai gardé la honte, votre présence là où je me suis senti indigne. Je ne veux pas dormir en tenant serré ce que vous m'invitez à remettre entre vos mains. Je ne veux pas passer la nuit à essayer de me sauver moi-même. Vous êtes mon sauveur. Vous êtes celui qui relève, celui qui pardonne, celui qui purifie, celui qui rend possible un nouveau commencement. Doucement, laissez maintenant votre âme se déposer devant Jésus. Il n'y a plus besoin d'ajouter beaucoup de mots. Il n'y a plus besoin de tout analyser. Il n'y a plus besoin de comprendre chaque détail de cette journée. Vous avez présenté votre cœur. Vous avez demandé pardon. Vous avez ouvert la porte à la miséricorde. Maintenant, laissez le Seigneur garder ce que vous lui avez confié. Laissez-le veiller sur cette nuit, sur votre mémoire, sur vos pensées, sur votre sommeil, sur ce que demain devra recevoir de sa lumière. Seigneur Jésus, je me repose en vous. Je ne suis pas parfait, mais je suis devant vous. Je ne suis pas sans faiblesse, mais je suis aimé par vous. Je ne suis pas arrivé au bout du chemin, mais je reviens vers vous. Je ne comprends pas tout, mais je vous fais confiance.
Je vous confie mon âme, mon corps fatigué, mon cœur qui a besoin de paix, cette chambre, cette maison, cette nuit. Que votre présence remplisse ce lieu, que votre lumière chasse ce qui trouble, que votre miséricorde apaise ce qui accuse, que votre paix descende doucement sur moi. Seigneur, si des pensées reviennent pendant la nuit, ramenez-moi à votre nom. Si le regret revient, ramenez-moi à votre pardon. Si la honte revient, ramenez-moi à votre regard. Si la peur revient, ramenez-moi à votre amour. Et si je me réveille encore avec ce poids, apprenez-moi à redire simplement « Jésus, j'ai confiance en vous ». Pas avec tension, pas avec effort, comme un souffle. Jésus, j'ai confiance en vous. Jésus, j'ai confiance en votre miséricorde. Jésus, j'ai confiance en votre pardon. Jésus, gardez mon cœur cette nuit. Je remets entre vos mains les personnes que j'aime, celles que j'ai peut-être blessées, celles que je dois peut-être retrouver demain avec plus d'humilité, celles que je ne peux pas réparer par mes seules forces. Bénissez-les, Seigneur. Gardez-les. Et si je dois poser un acte de paix, préparez mon cœur. Mais ce soir, je vous laisse agir dans le silence. Je ne veux plus tout porter. Je ne veux plus tout contrôler. Je ne veux plus transformer le regret en insomnie. Je veux laisser votre grâce travailler là où mes pensées ne peuvent plus rien. Seigneur Jésus, donnez-moi un cœur contrit, mais pas désespéré. Un cœur humble, mais pas écrasé. Un cœur lucide, mais pas enfermé dans la honte. Un cœur pauvre, mais ouvert à votre amour. Un cœur qui sait demander pardon. Un cœur qui sait aussi recevoir la paix. Maintenant, que cette journée se ferme dans votre miséricorde. Tout ce qui a été bon, je vous le rends avec gratitude. Tout ce qui a été pauvre, je vous le donne avec humilité. Tout ce qui a été péché, je vous le présente en demandant pardon. Tout ce qui doit être réparé, je vous demande de le conduire demain. Tout ce qui ne dépend plus de moi, je le remets entre vos mains. Je ne garde rien loin de vous. Même ma faiblesse peut devenir un lieu de rencontre avec vous. Même ma honte peut être touchée par votre lumière. Même mon regret peut devenir un chemin de retour. Seigneur, gardez-moi de la dureté contre moi-même. Gardez-moi de l'orgueil qui refuse d'avouer. Gardez-moi du désespoir qui refuse d'espérer. Gardez-moi de l'illusion qui minimise tout. Gardez-moi dans la vérité. Et gardez-moi dans votre amour. Car la vérité sans votre amour me ferait peur. Et l'amour sans la vérité ne me changerait pas. Mais en vous, Seigneur, la vérité et la miséricorde se rencontrent. Vous me montrez ce qui doit être purifié, et vous me donnez la grâce de ne pas fuir. Vous me montrez mon péché, et vous m'ouvrez un chemin de pardon. Vous me montrez ma pauvreté, et vous me donnez votre paix. Alors je reste là, simplement, devant vous, sans masque, sans bruit, sans défense inutile. Je suis votre enfant qui revient, votre enfant qui demande pardon, votre enfant qui a besoin d'être gardé cette nuit. Posez votre main sur mon front fatigué, posez votre paix sur mes pensées, posez votre lumière sur ma mémoire, posez votre miséricorde sur mon cœur. Que mon sommeil ne soit pas une fuite, mais un abandon confiant, un repos dans vos bras, un silence habité par votre présence. Seigneur Jésus, je vous remercie parce que vous ne me rejetez pas. Je vous remercie parce que votre patience est plus grande que mes retards. Je vous remercie parce que votre amour ne se retire pas au premier signe de ma faiblesse. Je vous remercie parce que je peux toujours revenir vers vous. Je vous remercie parce que cette nuit,
n'a pas besoin d'être remplie d'accusations. Elle peut devenir une nuit de retour, une nuit de pardon, une nuit de miséricorde, une nuit où mon cœur apprend à se reposer en vous. Maintenant, je laisse partir ce que j'ai remis entre vos mains. Cette parole qui revient, cette scène que je rejoue, cette accusation qui me fatigue, cette honte qui me ferme, cette peur de ne pas être aimé. Je ne les laisse pas partir dans le vide. Je les remets à vous, à votre cœur, à votre croix, à votre miséricorde. Jésus, vous pardonnez. Jésus, vous relevez. Jésus, vous accueillez. Jésus, vous purifiez. Jésus, vous gardez. Restez près de moi cette nuit. Restez près de ceux qui, comme moi, ont besoin de pardon. Restez près de ceux qui pleurent en silence. Restez près de ceux qui n'osent plus prier parce qu'ils se sentent indignes. Restez près de ceux qui veulent revenir mais ne savent pas comment. Que votre miséricorde les touche aussi. Que votre paix descende sur leurs chambres, sur leurs maisons, sur leur cœur. Et dans le grand silence de la nuit, que beaucoup puissent entendre intérieurement. Reviens, je ne te rejette pas. Seigneur, je reviens. Je reviens avec ma pauvreté, avec mes regrets, avec ma soif de paix, avec ce désir simple de vous aimer mieux demain. Je ne sais pas tout faire, je ne sais pas tout réparer, je ne sais pas toujours rester fidèle, mais je sais que je peux revenir. Et ce soir, cela suffit pour commencer. Recevez ma prière, recevez mon repentir, recevez mon désir de vous appartenir davantage, recevez mon sommeil comme un acte de confiance. Car si je dors, ce n'est pas parce que tout est réglé, c'est parce que je crois que vous veillez, c'est parce que je crois que votre miséricorde travaille encore quand mes pensées se taisent. C'est parce que je crois que demain pourra recevoir votre grâce. Alors, Seigneur Jésus, gardez-moi dans votre paix. Gardez-moi loin du désespoir. Gardez-moi loin de la dureté. Gardez-moi loin de la honte qui enferme. Gardez-moi près de votre cœur. Que ma dernière pensée ne soit pas ma faute. Que ma dernière pensée soit votre pardon. Que ma dernière peur ne soit pas mon indignité. Que ma dernière confiance soit votre miséricorde. Que ma dernière parole intérieure soit simple. Merci, Seigneur. Pardon, Seigneur. Je vous aime, Seigneur. Je me repose en vous. Dans le silence de cette nuit, je reçois votre paix. Je laisse mon cœur se calmer. Je laisse mon corps se détendre. Je laisse mes pensées ralentir. Je laisse votre nom devenir plus doux que ma culpabilité. Jésus, Jésus miséricordieux, Jésus qui pardonne, Jésus qui relève, Jésus qui veille. Restez avec moi, restez dans cette chambre, restez dans mon cœur, restez dans mon sommeil. Et si je m'endors avant la fin de cette prière, que mon âme demeure simplement près de vous, comme un enfant qui s'endort après être revenu à la maison, comme un cœur qui n'a plus besoin de se cacher, comme une âme pauvre, mais aimée. Seigneur Jésus, je vous confie cette nuit, je vous confie demain, je vous confie ce que je dois réparer, je vous confie ce que je ne peux plus changer, je vous confie ce que j'aime, je vous confie ceux que j'ai blessés, je vous confie ceux à qui je dois peut-être demander pardon. Je vous confie ma faiblesse. Je vous confie ma foi. Je vous confie mon désir de recommencer. Que votre pardon soit plus fort que ma honte. Que votre amour soit plus fort que ma peur. Que votre paix soit plus forte que mes pensées. Que votre présence soit plus forte que cette solitude intérieure. Je me repose en vous, Seigneur, dans votre miséricorde, dans votre pardon, dans votre cœur. Amen.